IWAN Morgan, take one. Cyn i ni sôn am dymor yma, ni moyn dod i nabod IWAN Morgan, tyma bach. O ble ti'n dod? O ble ddath dy gariad di at bêl-drod? So, dwi'n dod o Caerdydd. Fi'n chwarae Caerdydd pryd o'n 5:30, chwarae trwy fan'na am amser hir. Wedyn wna Abertawe dod i fi a dwi'n proper Cardiff born and bred, so fi ddim yn siŵr ar ond rhaid yn jyst angen mynd ble mae pethau'n mynd i bod yn well ti a Abertawe yr un i fi. Mae hanes arbennig gyda Academi Abertawe. Mae Ben Davies, Joe Allen, Conor Roberts, ond yn fwy diweddar, Ollie Cooper, Liam Cullen. Dim eisiau mwy o ysbrydoliaeth arnoch chi fel chwaraewyr? Na, fel pobl Joe Allen wedi dod nôl i'r clwb, mae'n rhoi ti great inspiration hefyd. Mae fe wedi bod top. Fi'n meddwl cofio i treino gyda'r tîm gyntaf. Fi'n meddwl i eistedd next to Joe Allen, fi'n meddwl, fi eisiau gweld ti ar y TV yn chwarae yn gwych, pobl fel fan'na. Nesaf i ti, mae eisiau'n rhoi ti so much hope. A ti'n gwybod, os ni'n gallu gwneud e, ti'n gallu gwneud e. A beth am tymor yma gyda Academi Abertawe? Faint o goliau sydd wedi sgorio nawr? 24 neu 25 dwi'n meddwl, so mae wedi bod yn season gwych i fi, best season fi cael so far yn Abertawe. Ni newydd weld ti'n sgorio hat-trick yn erbyn Ipswich. Ti'n ffili stop o sgorio ar hyn o bryd, i ti? Na, dyna fi sgorio fel 6-7 wythnos i cael llawer, ond na, fi jyst yn hapus i just bod ar score sheet hefyd. Fel struggle yn y bit ti eisiau sgorio yn meddwl popeth i fi. Ie, sut ti'n delio gyda'r pwysau? Ti beth yn mynd yn stress? Na, fi gyda teulu wych sydd ddim mynd i gael fi mynd yn stress hefyd. Dwi'n gallu just pick o'r ffôn i nhw a just rhoi nhw galw a dwi'n rhoi masif gwyn a gwyneb. A ti'n ffit, ti'n gallu gwneud gyda rhoi staff yn un hefyd. Pan o ti'n tyfu lan, pwy oedd dy hoff chwaraewr? Pryd ys i tyfu lan, fi'n mwy into rugby. Fi'n rugby boys i chwarae rugby yn gynna hefyd, so... Ti'n un o'r bobl really annoying ma, sy'n just yn dda, unrhyw gamp, unrhyw chwaraeon, ti'n troi mewn i bach o natural gyda bopeth? Na, sports i fi, fi'n neud popeth, boxing, rugby, fi'n chwarae tym bach o cricket, fi'n neud popeth. A hynna ble ti'n mynd i cael y best mas o fi rhywle, dwi'n mynd i enjoyo, mynd i cael massive win, a dwi'n gwybod mynd i bod ar y cae rhywle neu yn y boxing gym. Reit, mae rhaid ni sôn am Gymru, achos tîm Dan 17, chi yw'r tîm gynta i gyrraedd Mhencampwriaeth Euros erioed. Just pa mor special oedd e, gwybod bod chi wedi cyrraedd yr Euros? Mae'n just yn honour i just gwisgo t-shirt hefyd, ti'n Cymraeg a popeth. I fi oedd e mwy gweld gwyneb a nain da, mam a dad a popeth hefyd. Hwna'n meddwl popeth i fi, bydd fi ddim byd fi yn nawr gyda teulu fi neu rhywbeth, so ie. Rhaid ni sôn am y gêm yna'n erbyn yr Alban. Nes ti sgorio 2 gol, ond cymor, oedd yr hanner foli yna. Oedd hwnna'n oreit, fe oedd e? Not too bad. Dad fi teach me that one, but oedd e'n just debut fi am Cymru, so oedd e'n mwy fi just i trio gweud o pobl o. Like am enw fi IWAN Morgan, dwi yma i trio wneud rhywbeth yn dda, hefyd gyda teulu, ffrindiau, mae pawb yna, so yn fwy, let's not show ymlaen. When poor Pil wedi dod, I was like, I just have to hit it, you know? And then lucky enough, when fi'n mynd mewn, a fi'n cofio, fi'n mynd i celebrate in front of the camera as i edrych ar gyd o teulu a ffrindiau fi'n gweiddi a popeth o wedyn, which was really massive gwir, a fi'n lyflu. A IWAN Morgan a'i ail o'r noson. Rhaid ni sôn am y gêm ola yna yn erbyn Montenegro. Eithaf chi ar ei holi o 2 gol i ddim. Ti'n sgorio'r gol gynta i gael chi nôl yn y gêm. Just beth oedd yr emotion fel? Fi'n fwy passionate iawn, so pryd oedd gol gynta, fi'n gwybod, we can get back into this now. Hefyd ni gael gyd o'n momentum o popeth. Even though fi cael good game gan Scotland, y gol Montenegro, meddwl fwy na 2 gols hefyd. Byddai'n chance ni mynd trwy a popeth, a bod tîm gyntaf i wneud e, oedd yn meddwl mwyaf i fi. Edrych mlaen at y gemau sydd i ddod Hwngari, Gwlad Pwyl a Iwerddon yn y grŵp. Chi'n hyderus, allwch chi fe mas o'r grŵp? Ie, to be honest, fi beth yn poeni mynd mewn i gêm like, they're going to beat us, cos dwi'n always yn meddwl, os fi ar gêm a pawb at, does neb gallu beat ni. Ond fi gyda teulu o'r Iwerddon, so... so pryd ni yn y grŵp oedd pawb ei text fi, ti'n gallu sgoro nawr against nhw, neu bod ti'n gallu dod nôl mewn i'r tŷ a popeth, so... Na, mae'n bod yn chance da i ni. Ar ffaith taw chi yw'r tîm cynta Dan 17 i gyrraedd yr Euros, yw hwnna'n
dod o bach mwy o bwysau i chi berfformio? Do'n i ddim teimlo fy hefyd. Does neb yn meddwl ni'n mynd i wneud dda hefyd. First time o popeth, ond hwnna jyst yn chance da i ni actually mynd i gwmprwf o pwynt i pawb. So, da mynd trwy'r bod trwy'r cyntaf ni mynd trwy am weird proof o pwynt. A cwp fi'n mynd yn foel hefyd. Not here to take power, here to take over, baby. So mewn 5 mlynedd, ble ti moyn bod? Hoff yn bod ar y TV yn rhywle chwarae big teams a popeth, ond dwi un o them, os mae pildroedd ddim yn digwydd, at least fi roi popeth mewn i. A i fi os fi gael chwarae IWAN am gyd o bywyd fi, os yna best fi gallu gwneud, sa'n mynd i goch, cos yn better. Fi roi popeth mewn i, so hwnna'n y best fi gallu gwneud. Ond fi'n neud ma'n y top, so hopefully un diwrnod falle chwarae Premier League, jyst unrhyw beth gallu digwydd yn pildroedd. Ar Euros, Iwan, fywyd ysdi yn dy gyfweliad gyda'r sgorio. We're not here to take part. We're here to take over, baby.